Gelê wayûn û biraro, gelê temaşekerdo, ma hê bacar Xarpîtî, bacar Xarpît tirkî tira vûn Elazığ. Ma hê mehlê Xarpîtî, ena mehla r vûn Kırklar Mahallesi. Mehla bîn eşnawit, tikê embazû vatik, bîye Xarpît sobna ca çinî yo, bîye Xarpît sobna zazê çinî, şima dewamlî hê Xarpîtî. Zaf heqlî, hemi zaf zaf heqlî, vatey xwu zaf heqlî. Îse yin vono, zaten in yo îtiraz şima nikir se, ez pê ecêb moneno. Qey ma hê Xarpîtî, yo sebeb ma esta. Mi di yo sebeb ra ma hê Xarpîtî, ma vercî honc vatib, heta roşin ena aşmê Remzûn înşallah. En zaf ma hê Xarpîtî de, ma ver ma şin ça se hema belû nîyo. Kom mi ra ken se, wa mi telefon bikir, şima biwa se telefon mi şima rehat vênin. Şima nîdî se Facebook id nomê mi binisîya Mahmut Ataş. Uca Messenger ra mi mesaj berşawîyen, telefon xwu binisîya, ez şima telefon ken, ma qey hê Xarpîtî, şima zaf zaf heqlî. Eya bîniz, ey dîniz, inkê ra pêz, şima ma dehwet bikirîyenik, ma bêre dewin şima, bad roşina tabî, bad roşina ma başlê dewin kin, program dewê ma. Zaten nomê program dewê ma, nomê dewê ma. Ma gere şêrê dewin ra bigêre. En zaf ma şin dewin. Şima ma dehwet bikirîyen, dewin şima ma nêzûn. Ma, mi nom arta ma tahmîn mi gore pê hunzaron dewin diw zazo est. Çolîg id est, Dersim id est, Adiman id est, Diyarbekir id est. Belkî pê 2000 no ez rind nêzûno. Ma en dewin nomê yin nêzûn, ma rarî nêzûn, gere şima ma dehwet bikir, ma eyn gin nisin, ma kin niwet, niwetê kim umê se, ma çim hal munasib dî se, ma yin dewin şima, ma terexnin, ma galgal kin. Zaten şima yeqîn bikir, program Xarpîto bîye ê virîn, yo cad, yo ra zîyad qayîl nîyo program viraz. Îz bîye zerrê xwu en program virazeno, en program hîrina ma yê Xarpîyet id virazin. Heta eg eyî hê Almanya de, hê Hollanda de, ê zazê ma hê uca eg weş se, ez şino Almanya, ez şino Hollanda, şima biweste ez yen söz don şima. Înşallah. Mi niva, bad roşunîya, in sebeb ma we, bînatera darya wise ma şin dewam. Wa xêr înşallah. Program dewê ma başle kerd. Wa çim şima ma ser ib, wa çim şima ma dib. Rehmet Allay, selametî Allay ma pîyerin ser ib. Gelê temaşekerdo, program dewê ma ho Xarpîyet o, ho bacar Xarpît o. Ma hê yo mehlê Xarpît de, nomê ina mehla tira vûn Kırklar Mahallesi. Îtya yo dikon zazon est. Yûn ina mehla esas zonayê mi nîyemo yo zazê, belkî nîyemo ra zafî zazê ina mehla roniştê. Hela bîn mi va ma binê biterexne torîyo war dikonîye, di birê îtya hê onîn ci. Biraw qic hêvir ma îtya nişna ri. Nare warişt. Qey warişt? Va bira pîlo îtya wa wi qal bikir. Eya hel kot mi vîr. Sifte ma niva ma qalê urf edet xwu kên. Ma qalê edetun xwu virîyeno kên. Yo edet ma virîn kot ma vîr. O edet çin ib? Yo ca welog yo pîl ma ronişte bîn se, yo pîl ma bibîn, in pîl ma eg bayk ma, eg birê ma, xal ma, ap ma, cîrûn ma, dewij ma, xerîb, sinasî yo, ferq nikan esla. Ona huzur ê pîlon, caw ê pîl ma tedi ma qal nikerdîyen. Ma bizonên se ma honc qal nikerdîyen. Cê çî pers bikerdîyen se, otin ma o cewab yin dên, ma otin hema qal kerdîyen. Mi gore rind yo edet ib. O, her kes xwu vera qarş qal ib se, çi rind nîyo. O edet ma rind ib, ma qayîl hinê o edet ma newe b, ma qayîl hinê o edet xwu rêş kiri. Esselamu aleykum. Ve aleykum selam, ti xêr omî. Xêr mîyon de, berxudar ib. Înşallah. Berxudar, Homa razî b. Allah xêrli bi kanalê ma. Bira, ti eşkên xwu bid ma sinasnayîş, ma to bisinasne. Ez mazrayê Qasimon ra ya, nomê mi Rehîm, ma ra von Qasimo eşîretî. Yaklaşık 30 serr ma yê Xarpêt ikametgah kên. Maşallah. 30 serr ma yê gıda işi de uğraşmış bin, ma yê market işletmiş kên. Ona devam ken. Gurê şima hol înşallah. Çok şükür. İdare ken. Fiyat sine, zonay mi fiyat zaf. Fiyat yüksek yine ama inşallah yani düzelmiş ben şimdi. Her çi biyo vay yani, her şey maliyet yükselmiş biyo. Wela vay, wela her çi vay. Yani Allah fakir yardım bikir. Amin. Vay, heqîqeten vay, wela zaf vay. Wela tîno ma vat adir ho varan, adir, reşta adir ho varan. Allah yardım bikir. Ben hol. Înşallah feqîruz, ma zî gerê heta ma dest ra me esta, kom îmkûnî esta, bunî feqîruz dana holdan. Ya yo bin yardım bik, çi ben o yani. Evet. Yani, xeyra yardım her zaman iyidir yani. Ew urf adet ma o ino kerdez ma, yani dîn ma gore. Dîn ma o qeyde yani, çinî ki gel ti bun feqîr yani, eğer mal tu est, çinê tu est, gel ti bid feqîr yani, paylaşmış ki yani. Çünkü o barê feqîr, eğer mal tu esta, barê feqîr ti gereke bid ci yani. Muhakkak wele, kumî îmkûnî est, tabi her kes xur qezenc ken, her kes dinya cê çi qezenc ken, kumî axiret ra ino ken se, axiret zi faydeyî est. O merdimi axireta ino. Hem etiyar faydeyî est, hem öbür dinya est. Ma o ti ino kir, kumî axiret ino niken se, dinya zi fayde don ci înşallah. Ti yeqîn bikir, ez ra rê cir duê keno, o merdimi faydeyî însanur est se. Allahu Teala ez ra zaf rê cir duê ken. Ez vun ya Rabbî ti berekît, pero yi zîyed kir, qezenc yi zîyed kir, ona dînî çinê ben wa bib. Wazen wa ino bikir, wazen wa ino nikir, wazen wa înkar bikir. Wi Yahudî ben, Xirîstîyan ben, zunî çinê ben wa bib. Ez pîyerin duê ken. Ha, wa karî faydeyî mi însanun bib, ez pîyerin ir cir duê ken, ya Rabbî, ez vun, ti qezencî bereketî zîyed kir, gureyî reşt bir. Allah razî. Program ti ma dewam bi sêr kin, gerçekten yani î don ma ti muecnîn ra, yani eski kültür ti yaşatmış kin, Allah tu ra razî. Yani program ti ma yani zevkle ma sêr kin. Ma vun inşallah daha da yükselmiş yani. Yani ciwar ma yani zaten Zazay ma yeter yani ciwar ma ti daha tanıtmış ki daha hem dünya hem her ca ama çok zaf est yani mesela Zazay omî tîyan ke zaf kultur ma o ben vîn. Gerçekten kultur o ben vîn yani. Hela bir min de va. Bu ma pîyer Zaza, inke qic ma pîyer ço Zaza qal nikin, pîyer inke Tirkî qal kin. Yani yo en nesil şuerse nesil bîn kesinlikle yani belki ço Zaza inkar kin. Wela ma qaynîye, ma qaynîye zon ma vîn. Yo, yani ırk inkar ben, gerçekten o qeyde ben. Çünkü ma çoy zerrî kî Zaza dîl ma Zaza, ma Zaza qal nikên, ma Tirkî qal kên. Qicik newo mi dinya Zaza çi zon Zaza çi? Pîyer don nizon. Ti va ma program ti Riza pê ridîn, keyf mi pê ome ti zon. Ona merdim mesela pir bise dahana ona guro rindo qayil bikir. Pir yani Tirkî tira vun Yavaş yavaş inşallah pîyer ben yani. Yavaş yavaş. Yani ser newe en program teklif mi bi, ez pê mi va lîya mi bo program biyo. Ez nêzûno program, toy tira nêzûno, ez toy tira nêzûno sinî. Nêzûno, ama zu va ta eşkîn, war televîzyon va ta eşkîn. Va ma hê biceribne înşallah ma eşkîn, fakat şima hê vun. Başarılı beyin. Gerçekten yani sen takipçi, yani çevre tu zaf, program tu yani beğenili bir program yani gerçekten. Zaf, zaf berxudar, ana keyf mi yen, yo gure mi kerse, însan pê biri diyorsa, pêrê însan oturê, pê keyf, pê keyf ki yen. Merdim est ona me pir kerse, dahana ziyad o gure dîqet ker. Yani pir, yo merdim pir ke, Tirkî vun, motivasyon, news, gaz vermek. O, ya mane ya ma pir ker. Mesela bayk mi rarê qal ken, von bayk bayk mi. Von bayk mi ek çî pir kerîyese, bivatê mesela bayk bayk mi z nomeyî Mihemed ib. Çî bivatê Mihemed zaf rebî yo merdim, disî akerdo, axa yo merdim, va cad, bir axur û kerîyan a, va xo çinê bikîn ber. Yani o ti keyf yo men. Keyf yani. Yani eski insan pîyer o qeyde yani çimîn mirdi. Eski yani gerçekten ti bişin kî yo tenî çinê keyîd bib, arîn tu ver vatî wa misafir bib. Enke înan bik şehirî ço misafir iz nîken. Yani misafir tiyatol darê. Semedê ne ona yo çekuy mi bi yo şîîr mi virên de mi çinê bi. Ma xeftîyên nêdertîyen heta saet 8. Kerrê kiriştîyen, perme û peşt. Ma viro kerdîyen ra ro werdîyen teşt. Inkê şin loqunte embaz ra nivon reşt. Çiqas rind û weş ib dewê ma. Ha, viro kerdîyen ra ro werdîyen teşt se bi, maneyê çinîya tu zon, eyîn do kîye di kerd se, ey zon tê von hema ma şenik î, ma şî teber, ma şî Ewropa. Babî mi vatîyen, ya pêrê dewico, babî mi tîne nîya, pêrê dewico otir kerdîyen. Ma zirê ma şîn xebat kerdîyen, ma şîn ren, şîn yega, şîn baxçe çi guro se, narê maya ma dima teşt arê, dêkon ma, wayon ma, mar teşt erdîyen, mar no erdîyen. Sipare. Ma vatî sipare, çê no, sipare nikîyen. Sipare, wir sir sibêr von sipare. Teşt, ez a teşt ir vona, teşt. Sipare, neyse ma dima amên, bayk mi tim ma temîye kerdî, kîye temîye kerdîyen, vatîye wa dewamlî yo kuçikê şima zêd ib. Yino manê yo kuçik, wa yo wir yo merdim, wa zêd ib. Yo. Düşünceyî yi vatî yo misafir yen, wa ma macun mebib. Yanî otir yanî. Sinasî yen, xerîb yen, dewamlî dewico, otir feqîr bi, zaf feqîr ib. Era ma ona vaha, on sek şima hê mazrêt no wîn, eg sipare ben, eg teşt bena, şum zaten kîye di wîn. Vatî vir xo ona ra ra kirîyen, teşt birîyen, şima vir ke ra ra se, hit ra ra şima ona vir xo hit ra ra kirîyen, hema non birîyen, teştê xo birîyen, merdim uca vîyena şima vincid. Rar mekir yanî. Era, era. Rar mekir, wa misafir şima veyn. Era ez in çeku von ma vir û kerdin ra ra werên teşt. Inkê şin loqunte, embazan nivon reşt. Inkê Homa ra êsen, Homa pîyena êsen, ma şin loqunte, ona ma xo non pê kolonuna, ê estununa wa. Çi ma mevêno. Çi ma dîsa ma gire nare heq non yüz bide. Ma bî qirçîn, ma bî pintîn. Eskî însan oteriyo çin yanî. Destên bişîn masa buyur kirî vatî buyur yanî. Çine yi bi denî millet yanî. Wellahî ma çimo ra dî înşallah, embazî mi sinasin, qanûn ez a vono, hem şîîrûn mi d, hem ez a vono, yanî zonayê xo ra xîlaf da niken, otirî îhtîyacê mi çin ya. Ma çimo ra nî dî, dewin Zazo tînya nîye, dewin Kurmuncu, yanî ina şerq pêro tir. Hit Mexreb ser, hit ez ey nêzon, ey dew ma nîdî, yanî dewî Kurmun çinî, Zazê çinî, ê dewin hit, yanî tiravin batı, hit batı ser, ma tiravin hit Mexreb ser, ê dewin ma nêzon tabî, ma çunkî nîdî yo çî kî nîdî se kî nêzon. Dew ma otirib, dew Zazo, dew Kurmuncu, in şerq pêro tirib, wele vêşo mindîyen, misafir kerdîyen mird. Ama otir inkê, otir yo çî çin. Çin yo. Ma ra bena hep bana. Wele ma pê qehrîn, ma çiqas pere dî, ma çiqas herayî dî, ma verra bî pintî. Herî gel insan değişmekir. İnsanlık gibi hiçbir şey yok. Yanî eğer perî tu êse tu xo değiş kerse yanî hol yo çin yo. Perî ês sibe çin. Tu reşt one. Sibe çin yanî. Otir yanî. Dukun, ya dukun wurîyo, in dukun, dukun wurîyo. Gelê temaşa kerdo. In dukun wurîyo, yonî, tirkî tiravin bakal, ma pêrê dukun ra von dukun. Mala ma vajin mesela dukun wir, dukun zerzebat, dukun mobilya ma vaje, dukun somna çî. Ma qicî b, otir ma xuriş bî, ona surî b. Hela ona kotya ma Allah sa ma şîn dukun dora ma ona bisküvit bî, ma girotya, ey hema ra ist. Ênî hen wişî b, hê yara bî, o tomîn ma vîra niştin, zaf wişî b. Peki Rahîm ne? Rahîm bira, ço vatêt pe est? Teşekkür kena, Allah razî b. Înşallah ma hona beklemiş kên. Înşallah. Nasîb bise ma şin duê ma uca, ma uca înşallah yo röportaj ma nasîb bise ma uca yanî ma hem mecnîn ra uca hem ma yo röportaj înşallah kên uca. Înşallah ez dew ra hes ken, ez qewlê şî dew, hela bîn. Non tişî don, ma yîn don yanî. Tu kom ra o heta şî ma yîn. Înşallah. Serê programî zî mi va, program hîrino ez a Xarpêt virazen. Ino bîya zerê xo ez a virazen. Mi niva yo bine yo sebeb est, semîd eya ma îtya. Ma bad reşune înşallah en sebeb darya wise, Ana nuqsanê darê wise, o ma şin dewo, la enê heta roşo yarîya. Ma bad roşîna înşallah dew ra gêrin. Înşallah. Ti zaf berxudar ê, Homa razî b. Teşekkür, Allah şima ra razî b. Allah îş şima kolay kir. Amîn. Allah utandırmış mekir. Amîn. Gelê temaşekerdo, program dewê ma Xarpiyet id ho dewam ken, ho mehlê Xarpiyet id dewam ken. Ena hal ma, ena mehla, belkî ma şey yena mehla z, wa çim şima ma di b, o ma hê ona en vera şin. Gelê temaşekerdo, ma hê Xarpiyet de, ma hê bacar Xarpiyet de, ma hê mehlê Xarpiyet, Kırklar Mahallesi de. Ma uca vîyertê, mi yo xal dî, ez omo zerre, îz nisnasen, ma hê binê tede qal bikire, derê ma çi qal kîn. Selam aleyküm Xal Hecî. Aleyküm selam. Merhaba. Merhaba Xal Hecî. Sinîyenî, çeçin, durumolu. Berxudar ib, Homa razî b. Sağ ol, teşekkür ederim. Xal Hecî, teşî xu bid ma sinasnen, nomê tu çinê yo? Namê mi Hecî Eşref. Hecî Eşref. Ti kum dor ay? Ez Qoncer ra, Kurum ra ya. Kurum, lo lo. Kurum id, Kurum. Mi xerîb nom ya. Kurum, sekî şin hêt Çolîg a, hat dest çip serî nîye? Dest çip ser. Ha, îz otu zono. Peki, sir çend ê Xal Hecî? 81. Maşallah. Ez tu çim dikir. Ti serro gore hey xu serro înşallah. Allahu Teala. Çok şükür, wele çok şükür. Allah xeyrlî yo emir nasîb tu bikir. O emir der salih emel nasîb bikir. Allah razı olsun. Sihat. Sihat rind wele, çok şükür, sihat mi rind o. Ti teqawut nîyo? Ela teqawut heqî. Nê, nê. Tirkî vun emekli, emekli tu esta? Nê, nê, emekli çi. Ha. Qij çend hebî, çend heb qij tu est? Qij ama pers. Zaf. Çend hebî? New tenê. Maşallah. Allah ver salihen kir. Sağ ol, var ol. Tu pîyer zewecnê înşallah? Pîyer zewec, bêkar çew çin. Ê hol. Allah gureyên reşt ber. Amîn. Güzel. Ti ena mehla roniştê? Nê. Ez Ulukent a. Ela xeyr a, ti çara omê tiya? Tiya, tip tiya, keymene noşt. Ha, în ha, elya Ulukent ra, Husenî tira va. Park est, ê park. Nizdî tiya, reşt on. Ê park est. Tu do çend sir kîye ke Xal Hecî? Senê yanî? Ya dot çend sir vindet, bi çend sir dot kîye ke? Ya zama hîrê ser, 13 ser ametî. Aylo. Şima dot, doyê şima îdareyê çinê bi, o tek ti dot bi? Bereş be ya. Pes o, dewar o. O şin yayla yenî. Pes o, cita, motor o, peş işte îdare kenî. Peki Xal Hecî, roca ti hê gin, teşkîl bigin înşallah? Tabii, tabii, tabii. Olur mu? Teme nişke ray bîrî ya. Ez zono qana extîyar ma ona meriniz honc rocê xo gin. Kam dewray? Ez Ardurek ra. Ardurek ma. Mela Mehmed Gürbüz. Sirasnenî? Wey, merdim ma, dewij ma. Îmamî deway ma. Ez zono. Mela Axa îmamî deway ma. Ha, inkê tu vismî. Onî, tu va Kurim, mi va Kurim, mi xerîb nome, ya mi zaf eşnawitay, hema tu vismî vîr, Mela Mehmedî uca melatê kerdîyen. Evet. Hol mela bi. Hol mela. Sey Mela Axa destenî. Zaf iz ona merseleyî bî, hela ona qal kerdîyen. Ya, acayip o merdim bi ya. Zaf sert bi. Allah rehmet cir bikir, wiz wefat kerd. Mekanî Hela da ser qediya. Xebera mi esta. Ha, înşallah. Înşallah Allah ma pîyana ef kan. Amîn, amîn, amîn. Rehmê zaf o. Pîyerê dest o. Peki. Bigêro pîyerê dest o. Ma ta çi? Şima çend omnun dî roca, doz, heta inkê tu çend hê rocê omnun dî? Wela mi xu zana, nîzana, roca ya. Nê, onî, mesela mi? Yanî mi xu zana aşma roca ame, mi roca xu guret. Ez vono, heta inkê tu çend hê rocê omnun dî, omnun. Çara yeni mi vîrî, ma maşînî pê, maşînê reşperey, wellahî pek ma zabîne ma taşlara amenî kî. Heta zaftin heta teştarê xeftirî nîye? Wellahî. Allah cir kefaret kir. Amîn. Mi di omnun dî, yo omnun Xarpiyet ma vîyarna, yo omnun iz Dod ma vîyana roca. Ma amnan zaf dî baba. Hîrê çar amnan, panc amnan. Fîk ma bisên pîyer, ma xeftîyên heta teştare. Teştare ramêne kê, kewtê, binê rahat binê şîne, an nizdî bîyane şîne yew. Binê guretîn amêne. Eyna otiru. Ha. Aya, kom dod, ona tebera, oka serdin esasa ma şîn ona bir ra erdîyen şon pê fitare kerdîyen. Kerdê dêrîyan, kerdê dêrî, mêrî, qilik milik. Dewê ma diz in merî ist, merî ona naylon ra. Naylon. Dêko ma ona, çî ona pîştên têra ma ew kerdên hî. Hî kerdê berdê hêga ya. Ha, o maqsîdê çinê, o germin ya. Evet, aynen öyle. Peki, yanî heya sinî vîyert heta in serrit bi çinê fehm kerd? Wellahî mi taway ne xwu ra fam kerd, ne milet ra fam kerd. Nika henî mi yew gurew ke cinî bî camêrd, camêrd bî cinî. Wellahî cinî. Xal Hecî, esas o zemon mi zî dî, mi çimid o zemon, sê o zemonî zî derheq cinî yo, în zemonî zî binê. Însanê bî, feqîrê bî, însanetê, însanetê bî ya. Pîl qicê bî, yew di serr kê di mende, veyvî kê di ardî, veyvê kê di mende, nîvecenê teber enkay. Xal Hecî, verîyo mi rind dî, yew merdim ona bacar ra bişin, cinîyê xwu, yanî xonimê xwu rê yew fiston bigirotîye se, berdên kîye. Zaf teno er xonim pê nidirên se, pê nirîdên se, îştên saba, ewiz ho nîyeb. Senkî zaf ona herayî, nêta ma hemû qalê nikire. Tu va? Yê çi esto? Bêperew, bêperew. Xal Hecî, tu va cinî bî cumîr, cumîr bî cinî, çî kot mi vîr, enî yo zat vaj, nivaj, nivaj, ta rahat, vaj, vaj. Rahat nikeno. Vaj, tim vana, her roj vana, bo yên camêrd bîdona gên ên eyni, cinî înan dime qol xu şawana yena, êna wey bîdona gel ya, tolê şina. Wa, wa, cinî feqîr, wa qîmî cin bizun, wa her kes wa soy xu bizun. Wa cinî cinîyetê xu bikî. Cumîr de cumîrdê xu. Cinî howlî estî, cinî xirab zî estî. Mi ra. Cinî şereflî estî. Muheqeq, ha, muheqeq. Zaf zaf î. Zaf zaf î. Ya kewtî marde, haşa şima kewtî marde namussuz dest rezîl rusba te. Muheqeq tabî. Ma qayîl, ma pîyer qayîl pîyerê însonu yew bîno rind vîyar, yew bîno hurmet bikir û rehat bikir. Tu va, mi va la ez vaj nivaj. Vaj, vaj. Bayk miz, babî mi kot pê se ser hema wefat kerd, hema hîrê çar serrî yo. Amîn. Allah rehmet xo. Merdo şima, amîn, Allah tu ra razî. Yî zona sey tona binê cinîyo inkê ra labayên, yanî însun vîr gore, mesela şima gore, vercû îz otir bîyo, ma uca kîye ke ma pîno xo ra çinê musê se, ma otir kerdîyen. Yanî yo cinî gerek ona hen teber çî niverdên şêr teber. Cinî zî nêşînê, cinî zî nêşînê. Na rê babî mi ome bacar, hên be extîyar dor nişka vindir. Ome bacar, ome kê ma di, yo rej va lêr, va lêr mi in bacar id, ez çiqas ser ha in bacar da, mi tîya cumîyer nîdî. Mi va qey bawo? Mi va cinî pêrê teber ra hê, va hê çarşuwa gêrena, çi cumîyerdî ya? Ya yin gore gere cinî çarşu nişyer, otir zonen, otir. O zaman mi, o zaman çarşu ça bi? Nare. Ya çi ya, doğê çarşu çi? Qezay mezay bi çi? Ta çim guret amene ya. Hên ma, tay ma o edet vîreno ca verda, ma hên, inkê hên însan hên cinê xu ken rê çarşu şin, yin, hên ma hên musê. Nare bayk mir. Wellay ro çiyar ray xu degiş kena, çiyar ray. Nare bayk miz musayê in guro nîye? Wellay çiyar ray xu degiş. Mi dîw. Ez etya pîr zana. Ende cîr, cor, pîr zana. Wellay çiyar ray xu degiş kenî. Xal Hecî, bayk mi nare musayê nîye, cîr zaf xutiko mên, ona pê ecem min dîyen. Ecem, merdim bilgili enî, merdim zanayê enî. Bancî, ti zî bancî. Bancî. Bayk mi cîr zaf ona eceb min dîyen, o pê qehrêniz. Yo rej ma hey ona separe wîn. Separe kahvaltıya ha. Ha, ha, e. Ma hey separe wîn kê ma, xwu ra vatîye mi çerê 10-15 serrî va ez a en bacar id, va mi en bacar id, Mi cumîyet nîdî. Ha, mehela bîn de, mi va qey ba wila cumîr çinî. Va lê cinî pîyer hê çarşu de va, pîyer hê teber ra va, ina cumîyedê çere bena. Nar yo rer ma hê separe wîn, mi xunum ra va, bak mi yaron ib. Mi va, germê pê şunîye zaf ve, zaf germini fik mi vêşa, zun mi vêşa. Mi an ra ez gêro ame, boyk ra va, mi va bawo ti vun en bajar ra cumîyet çinî tey goştarî kîn, tu cumîyet dî, va ona wuyen, ona vala tu gire cumîyet dî nîyo. Mi va bawo ez ona kê ma d, ona barê ma d, honc en cumîyet ez o înîye, va en teres tî. Çunkî dîn rare xonû şîn teber omên, o, çî, musayên nîb, otir dîb. Peki, tu ra çê persena? Var. Kimliga tu, tu de ya cinî de? Kimlik, kimlik. Cumîyerdî ya ça, cumîyerdî nimenda. Hayır, kimliga tu kanca kimlik, tu dew de vindenî. Kimliga tu cinî de ya tu de? Uca hentî omed. Hentî omed la. Uca hentî omed. Yo teref ya ey ma esto ma ra. Aynı ey biz. Kimlik teyna cinî de ki bî, camêrd merd. Kimlik cinî ki camêrd cinî de bî ki camêrd merd. Xal Hacî, mi diva, mi se şima xeyal kerde we yo zamo, o ti nîyo, mi çimi tabî, mi gore. Yona her kes wesfeyê ciyaw, her kes ya, wa her kes wesfeyê xo bikir, dana hol. Xeto yo bîno, qusur yo bîno, af bikir, ona binê nosine însunu muheqeq esta. Qal esta af bena, qal esta af nîbena. Qal esta af bena. Peki, zerrê to dekerde. Peki, Xal Hacî, çi vatê to est, çi sorun kinî têra? La wela sorun mi çin. Peki. Serrî mi 81 serre, sorun mi qe heyat çin. Ê ho, ê ho. Ez heyat Tirkîya de yew roj nêxebitîya. Ti nêxebitî? Aa. Tu çi zî de îdare kew? Pêra gela, êra gela. Ya îdare rind, rind. Peki. Çok şükür. Peki. Peki, non tu destir. Heq ma rê helal ke, ma bîne zaf tu da. Allah tu razî. Ana baban rahmet. Ma duayê bikir Xal Hacî. Gelê temaşekerdo. Berxudar, Homa razî. Homa razî. Bo mi ra. Ez 81 serre ya. New tenê qicî mi estî. Di tenê zî merdî, 11. 53 te, ne, estağfurullah, 54 tenê tornî mi estî. Maşallah, maşallah. Allah pîyerin tu ver sarihan kir. Her dewlet de qicî mi estî. Tornî ya. Gelê temaşekerdo, program dayê ma ho dewam ken, wa çin şima ma do. Gelê temaşekerdo, program dewê ma ho mehlê Xarpîtî dewam ken. Ina mehla ra vun Kırklar Mahallesi. Ma yo çayxone etya ma dî. Ma şin zerre, ez tahmîn ken muheqeq etya Zazê est. Ma şin zerre, eger Zazê est, ma binê qal û xebir kên, ma binê terexnin. Program dewê ma ho dewam ken, wa çim şima ma do. Selam aleyküm. Gela ma do tiya Zazê est. Aha. Ha, mi tahmîn kerd. Ma ona dis rêş ser ma başa bikirim. Ez wazena ti hê vir ma xwu bid ma sinasnayîş, nomê tu, tu kum doray? Namê mi Medenî, ez Bîngwel ra wa, Solaxan ra wa. Ina 30 serra tiya wa. Evet abi. Ti çi gure kîn? Wella emeklî ya. Teqawut. E, teqawut, evet. Peki ti çend serrî omê Xarpiyet? 94 de amîya, epey o ben, 30 serr. Toy nivan, toy nivan, toy nivan. Serre 1994 de omo ken çend sir? 32 sir. 32 serr cîwar de, doğru ya. Peki ti dot kîye kerd ya sora xo tu zaf kîye kerd? Çi qeyde? Yên ti sora xo zaf min tu ca kîye kerd? Dewê yin yo? 30 serrî bîya ez vecîyawa. Yanî amîya Bîngwel, oca ra amîya tiya. Ina 32 serrî ya tiya wa. Tu tiya çi gure kerd la? Tiya beledîye de xebitîyawa. Peki. Sir çend e? Ser 63. 63, maşallah. Evet. Eno îz Musa serro her kes pers ken, o îz merak ken. Evet, doğru. Allah emir de, sağlam emir nasip bikir, sıhhat weş nasip bikir. Allah razı olsun, sağ olasın. Binê qalê vêr teşkîl mar bike, edeton vêr yo, inkê toyê hot pê vîr de ti mar vaj. Edetan, yanî çinê ser vaj. Edetan vêr. Yanî mesela hela bî ma yo ca qalê edet vîr kerd. Mesela vercî ona yo pîl ma ranişte bîn se, ey qicu qal nikerdîyen, o cir hurmet kerdîyen. O zaman edeb bîn, wulay ki çinî yo. Mesela yo cinî hela ona ra ra şîn, ma dima şîn se, ma qicî bî se, ew cumîyer se, ona pê 10 serre, 10, 15 serro se, se kerdîyen? Aynen, aynen. Se kerdîyen? Dayîn kişt, dikonîn vernî, ay ti dima omên. Evet. Ha. Roja sinî o vîyeren? Wulay ki o konu ra nîvîyeren. Yanî qey? Heya taya, millet binî daha çî vîya. Wa xêr înşallah. He, înşallah ben xêr. Peki tu vatê tu est? Allah tu razî, sağ olasın. Çiwir sonum kîn? Vallahi bir... O tebera însan ma zaf. Însan ma reyk zaf. İlk ma Zazayî ses gerin salon kena, ona vacam. Zazî û Kurmancî û Tirkî û Erebî û herkesî selam kena. Yanî sade Zaza nê. Ena dewlet çiqa farklı însan est, heme zî birê jübînî, zenginlik ena dewlet o. Yanî hemin selam kena. Allah tu ra razî. O îz heta însanî zirarî însanî çinî yo. Heta însan zirarî însanan çinî yo, raşt ya. Îz heta dinya zirarî însan çinî yo, o heywanû bînû çinî yo, ez pîyerî sunum ken. Çi kom beno bib. Aynen. Xaza ma tu bisnasnî. Ti xêr omî. Xêr mîyon de. Omî. Ez Murat Ecer a, ez Mazrayê Qasimon ra ya. Ondan sonra 24 serrî ez atya Xarpiyet ronişte. Ez inkê ez emeklî ya. Teqawut. Teqawut, ondan sonra beş vakit nimaj, ez şina camî nimaj kena, yena tiya nişena ri. Vakit vîyeren. Ti çara emeklî? Ez SSK ra emeklî ya. E, hol. Ramazan Girgizê het ez xeftîya, 10 serr ez xeftîya, ez bîya emeklî. Mi muheqeq tu uca dîya, era ti mi rê xerîbî nomê. Tabî ez tu sasna, ti mi nisasna. Ên he? He. Mi binê o hata, aleyküm selam. Xal Hecî, madem ke tu sunum da, cad ez tu ra başak. Ona bir nata, xora mi ra sey tu Xal Hecî, ona. Ên he? Binê munan tu. Xal Hecî, ma eşkin tu bisnasnî. Mazrayê Qasimon ra Hecî Reşîd a. Binê ona bir nata. Ha, bir nata. Ha, ona binê vir xo tebra ki, ona. Ha, tamam. Xal Hecî, sêr çend ê? Sêr 75 a. Maşallah. Allah emir de, salih emel, sıhhat weş bid. De ma binê qalê vir bikir. Ma qalê vir bikir, vasi ma dol ma, yanî xeftîyenî, ma rencberî kerî, ma qijon çiya uğraşmış benî. Ya ma vaj zila. Xal Hecî, çend heb qij tu? Ma hot heb qij may. Tu pîya zewecnê înşallah? Pîyer ma zewecnê, ez o cînek tîney. Allah Teala emir xeyrî bid ma pîyerin. Tu va ez teqawut o? Teqawut nîya. Ti çi gure kîn Xal Hecî? E? La ti çi gure kîn? Ma wele gure 65 maaş gîn. În he. La tu heta inkê çi gure kerdîyen? Heta inkê gure mi, gure nikerî. Gure kerî. Yanî ma dol gure kerî, ma rencberî kerî. Ma sekî ma. Dokana tu vîr? Dokana mi vîr. Demek ti sey mi got dokana tu vîr. Î. Ya, ez razîyaş vîr do, na, ma nişkîn şun do ke. Ti merdim sarasnenî Hecî? Ne, ne, nisarasnenî. Hayır. La va çera bisna, çe cîre? Telefon bicen, zazay ma bicen. Ti sîr Zaza televîzyonu kîn? Ey, ma televîzyon ma Zaza dinlemiş kîn. Ya Allah Teala razî, ma dinlemiş kîn az. Xal Hecî, ferq inkê o gencê şima çi toyê tu vîr nîya, ti mar binê vaj de, derheq inkê o cawk ti bî pîn, o urf edat ben, somna gurê bin, çî ez tu mar binê qal bikir. Ma qayl ona sey tu merdan mar qal bikir, qalê vir bikir. Qal ma vîr nigî, ma qal ma vîr jî, ma nizon qal bikir. Hen tesîr ma çin hen, yanî. Şima do duwar kerê wîye nîyo, yegê zafî? Hacı abi, ma biz kerê wîye, mongey kerê wîye, yeşnê ma kerê wîye, birey xo ra vac, ma ponc birey. Bayk ma ondan sonra şi rehmet, ma ayırmış bî, birey xo ra vac. Ma biz kerê wîye, wela yeşnê zî mi kerê wîye, ondan sonra pê cit geyo ma cit kerdî. Birey xo ra vac. Ponc şeş heb heywan ma bî, hêr ma bî, ma vaj ma pêşînî velg ardî, velg birnenî ma ardî. Ondan sonra pê îdarê xo kerdî. O velg birnayîş çiqas zor î nîya? Zor bi abi. Hecî abi, wellahî o tepe ra ma kaş, ma von kaş, ma ki ona deheb rotê eştî. Kaş, kaş. He, ma eştî, ondan sonra velg ma bar kerî, 15 heb, 20 heb girzi ma bar kerî, ma vira de yo deqid omînî bin. Yo deqid. Vat pîriko mi, vat yo ermenî ome bica, vat ez şina diyar ra kaş viradona, va vat bo ti şên, ti perrên, ti merên, va vat wa ez bimirî. Şen ca ra viradon, cad mere. Allah Allah, gunek ha. Ha, ca ra şen kaş viradon, kaş yo deqid yena bin ha, yo deqid. Her merdim nişken ey bada. Nişken çi be. Aynı, sinîk direksiyon araba ti, çî kên ya, ta don ew biçim. Ti dest na. Tewuk. Niye xêr? Sala abi, tewuk zaf, zaf şiddetli şen, acayip şen yani. E, kurşun. Yani kaşa, tu ona dest na kon peyser geri na. Velga. Yine tu ki teyara dana rahat romisê kaş. Aynı, aynı o tarif. Re re bi ma taklid denî ona lêr vîn maşînî ta ginêno birir. E, wellahî. Vinder, yo çekuy şîîr mi kot mi vîr. Şima tewuk iz bî nîye? E, tewuk iz bi. Tewuk iz. Ez o, tewuk benê velg wina tuym girotîya, kaş zîyed girotîya. Kaş zîyed girotîya. Kaş hemen hemen 5-6 metrî ra bî yani kaş. Rot yani en az 5 metre, rot bî. Ma nêrê ri, ma velg yo ene pernê ri, yo o pernê ri. Ondan sonra ma bacî şîret resne eştê ci. Ma resne eştê ci, ma pîyeş denî purî, ma verra denî. Heyat ma oturup tabi. Wala heyat ma oturup bira. Ma zî tewik bî, kaş hen çinî ma, tewik bî. Tek ma bar kê, ma arî mondo, ma velg nen ro pez werdî. E, yo tewik, dewên ma zî yo tewik xazê mi bi. Harzekî ez têra wina silomun xo germino, Harzekî şawen, xalzê min o, laj xal min o. Ew, tewik wina tewik kot bin tewik dinurî şikê. Ra rê oto heyse û min ma ser. Vor varên, ma pê tewik erdîyan kuelî. Ma vera lîr bîn şin heta zerê derî. Elbine kuên vatên ma hê bin welî. Kotîyan zikir ma nişkên tepşo Saf Elî. Çiqas rind, çiqas rind weş o dewê ma. Mahmud, e. Sîyer kên. Allah tu ra razî yonê tol, yonê milet nîyon ra gêrîn. Berxudar, Homa razî û Xal Hecî. Kena. Bidon Zazon silom kena. Zerrê xo rahat ke, çinê vun vaj. Zerrê xo rahat gire. Yanî ma, Zazon ma. Xal Hecî, rarê programê de ez vun o, ez hênêz vun, ez hênêz vaj. Mesela tikê embazan ez sinasnen, vun wile ma hala şin çarşu, programı virazin, ma wazenî însanun qal bikirî, tabî tirkî. Pîyer ona mîkrofona remên, qalo remên, ço qal nike, ma ona dis vîn gêrin ayir, ma nişkin program dekirî. Rojna ma başlê program ke, ti yeqîn bikir, Zazê pîyer qey qal bikir, ona zerrê xo rahat kir. Xal Hecî, vaj zerrê xo rahat kir. Ma zerrê xo rahat kim. Ya ma bas. Peki. Peki, ma ona tadî, ma ona tadî en, xalzê. Xalza ma tu bisnasî înşallah. Namê mi Elî yo, ez Elî Hecî Eşrefî Pakunî ra. Ez rewna Xerpêt id. Eme 42 serre de Xerpêt id. Za yurt dışı mendo. Eke ma îtya, ez emeklî yo. Emeklî yo. Pakunî dewê Çolîg ya? Ey. Oxt bağlı Palî, iki bîye bağlı Çolîg. Merkez. Ti tebera çend sir mind, kum dewlet id mind? He? Ti tebera kum dewlet id mind, çend sir mind? Ti va ez tebera bîyo. Ma, enê ma ame şehîr yanî. Ha, mi va qey ti vun ez, sobna dewlet id bîyo. Yanî ma Xarpêt id mend, ma Îstanbul xeftîyê. Ha, Türkiye ma înşaatçî, ma gêrê. Ti inkê ço gure kên yo tey betal? Ma betal kê, ma rê şin înşaat virazên, rê ma nivirazên. Sanat pe est? He. Çinê yo? Ma qaba înşaat virazên. Pîyerê virazên? Ma pîyerê virazên. Onu gure tu rind. Qalib, dîwar, demir. Allah quwet bid. Înşaat, gure înşaat xeylek zehmet. Zehmet yanî. Rê rê ma şî, rê rê ma nişin. Peki Pakunî bi çend sir kîye ke? Pakunî 13 sir mendo. Qicê mi bîyad, ama 10 sir be vicû genim, do terk. Yanî ti 13 sere dora vicê? Do terk yanî, nişî. O zaman heyat dot bi zaf toy çinî herhalde. Heyat dew zahmet çi çinî. O zaman Pakunî de sirît uca vîyarnê û emrit uca vîyarno, qicê xo mar binê vaj, ma hewis ê virîn kîn, zaman vir kîn, qey ma hewis ê zaman vir kîn. O zamano tê mayê qal kîn, yine 50 serr o, inkê zaf ferq est. Zîyad ra ferq est, hendê şew û rûj ferq est. Ey ra, in zaman zaten çinê mesela ho ma ra êsan. O hem ma qayîlona pê o zaman vir binê qal bikirî, hem iz ena nesla newê ey nîyozin, ey zona goştarî ma kîn, yiz qayîl goştarî bikir. Peki ya qicê xo ra mar binê qal bikir, şima sinî roşun kerdîya, sinî vêwe kerdîya, sinî kê kerdîya? Yaş mi ke ez a gino 60, ez ke 60 serre yo, ena doğumî 60. Yanî qicikê mesela zaf feqîr ê. Yanî no çinîye, şeker çinîye. Mesela ma şin girên bayramû, çay şekerî ardê deyn ma, cinû mesela nanan verno. Tî, qax, murê denîsûn. O feqîr zaf ê, 50, eke mesela heyat, eke o sey şat, sey cinû. Kînc ma şinî, newê nî. Binê zaf gencê ma o qedar zaf nişî. Bacê ma xo da teber, ma ne yavaş yavaş misey. Heyat iki waqt farklı yanî. Ama o heyat biri daha weş ib. Însan o daha weş ib, daha sevgî yin be. Ma qicê ma te însan dest kerê ma sarır. Mesela ma ra hes kerdê, vate rar mete ma. Yunus meşîrê. Avcı ma cit nişkên bik, ma şin diwarê, şin bizyon, pesê. Koy gurê ma aca dazarı ma dew terk ke, ma nêdî heyatê nên. Tu vat pî dên ma Pakunî pî est? Pî zaf ê. Allah Allah. Tabii tu Pakunî, murê Pakunî menşur. Pî, pî. Pî est. Pakunî murê menşur. Eki çinî. Qeyna. İlac est, 93 diyo ilac est ya, tek nimend. Meyve nimend. Çernobil patlamış bi. Çernobil. Hepsi, tî, ondan sonra guaz, murê, Îna pîyorin kurutme kotên tek şinîya. Vatxê dewun Çolîgî pî çinî ma. Ha, tamam. Ha, ha, ha. Fakat inkî darê Bağlı Gökdere. Ha, doğru. 71 depremi. Bingöl bir vilayet de uca. Bingöl 68'i bir bağlamış merkez, direkt merkeze bağlamış bir. Bekonî girdî. Eda zonayê mi, Çolîg iz vercîyo, çend serr cuver, çi bîyo? Bacar nêbîyo, do bîya. Do bîya, bağlamış Palî bî yanî. Ya zî bağlamış Ardurek î. Otur vonê. Şin Qereqol Ardurek de. Doğru. Ama hekîmîz Pakunî dî. Pakunî nizdî kum do esta? Pakunî nizdî Mîyalo est. Musî wet. En çevrê ma Dal esta, Mîyalo est, Zaxpa esta, Züvîyer esta, Tost est, Pil esta. Züvîyer re wet zana Ardurek awca esta. En yakın ma en çevre. Yanî îstasyon wever est, ma reyse Xuado est. Para pêra ez şîyo Dara Yenî, yo embaz ma dehwet kerd, ma şî, ma dehwet ke, ma şî uca. Yo baxçeyî bi, îno bik zaf rind yo baxçe pîyon, hend pî zaf iz wiş ma, Allah tira razî b, ma xêr pî wey. Meyve Pakunî zaf ib. Ma şî Dara Yenî. Zaf ib. Qere Ömer Dağı menşur, eke bî xerabe. Ço çûnên dew îda 20 kî min, ma nişî, çora sera ma nîtîya. Wa xêr î. Ez ra rêşin. Peki bira, ço vatê to est? Allah teşekkür, Allah razî be, Allah bey. Çiwir silom kîn? Pîyorê silom ken. Zadur ma pîyorê silom ken. Hurmet mi ci est. Sevgî mi ci est. Berxudar, Homa razî b. Qaza Sirinkê çend ê? Ez 61 doğumluyum. Kaç sene yapar? 60. Şoş diyor. 60'ta, herhalde ez 62 esto yani, ana yaş, ana yaş. Ey. Otu çiw hemna, saron niştîyen, îdîyo ser qij niştîyen. Çi niştîyen, muxtaro do lîste viriştîyen, erdê vatê en qijo binis Ardurek de, ew. Otunu Allah rahmet xo ci bi, Xelîl Husxel muxtar ma bîyo. Boy bo bitmis binis. Oxte, o qede, mekteb ma dol wend. Ma derze girotîye wi, vel ma erdîye, ma rar 2 saeto şîn. Ma ziwanî o derzê vij erdîye, ma hîrê girzê minên piri. Oxtun yo girze, binê bîyo pîl, mi ke hîrê çar girzê ma nên piri, ma porjê de herê xo bar kerdîye. Ha, her iz ma tereqnê, min astuar girot. Uca duruman bayağı bi rind. Ma yo di parçe xo ra ard êrna, yegê ma êrnê. Durum ma bayağı, bayağı bi rind. O inkêz ma ome şehîr. Da 20 serr ez ma şehîr de. Ma dünya yurt dışı zaf ez gêro. Ina Zaza televîzyonu akeriş Xarpêt id ez zaf ırkçıyê niken kesinlikle. Ez zaf pê keyfweş biyo, yo bîna ti virazin, ti çend ringa mozaîk e bîna mîyon kir, çiqyes bena rind. Zaza televîzyonî, Kürtçe televîzyonî, Laz televîzyonî, Elewî dîlî, çiqyes zon ma serbestî. Dîn ma, ırk ma, çiqyes serbestî. Ehendike ma pîya bin rind. Ehendike dewletê ma rind mojnena ra. Ekonomîk bazdan, demokrasî bazdan, hukuk bazdan. Dünya eşkena qayl bikir, bo ez ehend yo demokrasî, yo însan haklara sahîb o. Mi weştêne televîzyon, Zaza televîzyonî en aşağı 50 yıl önce abîyên. En aşağı. Ma pîyer weştê. Ma weştê. Ama îro bîyo, îro en az yo refa ya, en az yo açılış, emeği geçen kim este, komik este, ma ez şahsen cir teşekkür ken. Ona sinik ini Zaza dili ona yaygın, Kürtçe ve Alevice dili, Laz ve Çerkez dili, Ermenice dili. Ini dahana dahana bin rind. Mesela, bapîrik mi 107 serr emir ke merd. Bayk deke mi. Vatîya Mi yo di şîrun xud, mi numeyê kew de. Ina rê vatîya. Yib Hemo. Vatîya Yib Hemo, vatîya ma na Ardîyek de bî pîl, vatîya zerê guev derî, vatîya davî sîrîskîya Armenî tede bi. Vatîya kueçik yin virêştîyen. Vatîya malla rîşte pê circir yin virêştîyen. Senatkarî vatîya arîye yin ma musnê. Vatîya dista el, Tirkî vun el değirmeni, ma vun distar. Vatîya eyin ma pêr xur yin ra musê. Îro o kultur iz ma mîyon bibîn daha hol, daha hol. Feqet halen ma fehm kin çinê. Mesela engazê geyon ke tebîatîya run ru televîzyon diye însonîyeta ya vunun çinê. Bo ma engaz kerê pa, ma marş kerê pa, ma rîşt kerê pa, ma kelmê kerê pa, ma nîre nêm kerê pa, pê geyûnan cit kerdîye. Ez alaton engaz zaf în zon, ey geyûn va marş, marş koncê engazî. Binatê muesla o, şin, destim o muesla şin war, ew birke, birke pîş sirs bena pa, ey tepşen. Marş ew. Qetîlpe, ew ben bosê nîrîye ew. Ma cêr înşallah ma engaz dîste ma ona yê sero. Lakin ma ene kesin yor. Ke ma varsa şu, zaf înê zon. Gari gündem. Mesela ma şîn vir rî xur masê tepiştîyen. Durum hol nîye, masê ma erdîyen, sanki yo duwar birîya ma xur gueştê wîn dîye, ma eya dî. Ma feqîrî be. Binê xu bîya pîyeser, bayk tu, xal min tabî, mehella bîn va, Allah rehmet cir bikir. Ez nê ona xu vir xu tar. Vun qal qal kena, gele biraruno, gele wayo, gele temaşa kerdo. Yo rec ona demek ez 7-8 serre bîyo herhalde. Ez o xalzê mi, yuna xalzê mi est, xalzê mi Elî, Elî Qadîyo. Mîyon dod ma ona şîb tîya ra ma gongolan rotîya, ma gulaş gotî yanî. Ma çi cê xu nivdertîyen qêc ona. Ama ona diyasona şîn diyar. Weta xal min o Musa, boy xalzê mi Salih weta ome, gal ra omên herhalde. Herê xu bar kerdî, vel bar kerdib. O eg çuwaya kerdib, eg derzek şi verra. Çend girzê zî yi girotî, ti vac hende yo bar her zî yi girotî. No girzê girotî, bar xatir girotî, no girzê girotî. Ponc heb herê xu bar kerdî, no girzê derzek girotî. Derzê xu serî ser nên pirê bin holî xu jina nişkên vîyer şîn o pêra omê. Nare dîg ma hê, dîg ma hê gungula gin, ma şî tîyere ez o xalzê xu, ma qicê ma hê gulaş gin. Demek heno derzê xu naro ra nena, o ma toyê nîdî, ona yo pil sekmî şa ma, o viryen gina Elî va, a yo qarî gine ci, o ey dîniz virna min a, ona vaweya mi lingun o, o regê ma bî zer, ma erzî kum eşker ma tepmiş, ters êsa ma dahana lez erzîn, ma da wişka erzîn. O vir bir ma ra, vir biriz dadê ma sîyer kena. O va birat biqey yune, va biqey rind pirina dat, biqey ey ma riz yo nirasê cit yo yirna de. Vercîyo çinê ra mi navê, vercîyo caw ma kîye kerd. Yo dewij ben, yo xal ma ben, ap ma ben, cîrûn ma ben. Yo lapat yo qijî din se, nara dek bay vate yunez purid. Inkê o ti nîyo, inkê ek yo lapat tay ma nivin wa lapat qijîd, pê nesihata binê dîsîplîn bib hol. Welo inkê ek çê yo merdim ona binê murrê xo yo qija kerse, dadî babî yîn ê merdim bûr, yanî ma otir dî. Ê xazî ma, siz nikirî pê zaf qal est. Heta dekerde, ez heta aslında Elazığ televizyona Zazay sığmaz bîyo merdim o. Zaten bir, dünya televizyonu ama bîyo rahat bîyo. Bîya Zaza TV, somna Zazay qal bikî çinî. Peki, tenkê çi gure kin, tê bata nêxeftîn? Ez şu anda emeklîyo zaten, ti zon, ez a baxçeyê xwu xeftîyen, xwu hindîyo ken miqate, kergon ken miqate. İşte ey günlük yo masraf etra vejen. Günlük yo masraf etra vejen. O ez şin dol mi, dola, doyê xwu mi terk nikerda. Her cum'e ra cum'e ez li cumîya dîk nimaj ken. Zaf hol. Uca şeş nokta heb guazîyer mi narri, mi yo rez norri, yo yek binê erazî ma ast mi pîyer değerlendirmiş kerd, mi çere yo xetê xwu gure niverda ve qayîl û gure verd. Qayîl û gure verd. Tu dî tom ena cera wext rezon birnayîş o, inkê nîye? Ana. Aşme nîson ponceyê ma rezo birnên. Ma riz birnên yo binê qif wext çu, des rû ma vinetî, ana rê ma kinên, pê merya. Ma pîyerê yî kinên. Tu dî heta şo teqreqê ma, gurgurê ma, ma heta şo niftin. Ma vinerte çinî ye. Yanî bölgê ma kirdon, özellikle ma zazon, en gurê ma o giron, tirpon o merê. Tirpon o mer kerdiş. Ma, inî gurêz ma mewcutî. Bîya yîno alternatîf ma çinî ye. Mi par mesela mi hîrî wiş xele do, yega yo xele mi romit, yegê şima mi romit. Mi heba peye. Kom yega? Lewê arîyo mi romit, mi heba peye pê viştirû çina. Maşallah. Mi tirpon mîyon nibe, mi makîna mîyon nibe. Mi pê viştirû çina, na pîyeser, ke girze, ke cele, mi da patos. Wellahî ti cîyatê, inkê ma nişkîn. Mi da patos ir yo ceng, Allah yo bela da xelon, guev derê ma, bölgê ma da pire. Xele bî çeqer, peyra. Yalnız tu astuar mîn xele mi kire tira nivjîye. Astuar. Yanî par ib? Par, pîyerar ib. Xele neda, xele yê ceng veşna. Ceng veşna. Simer 3 ton yem simer tira ome. Lewê arî zaf rind. Bî rehata cewab. Peki şuna vatê pes? Vatê min çinuk, şima rê teşekkür ken. Çi qiyas dîl ra, zono ra, lîsono ra ma vaje. Çi qiyas zaf ib, ehend dewlet bena rind, ehend bölge ben rind, mehla bena rind, do bena rind, şehîr ben rind. Muhakkak tabi, ma otur, ma wazinî, ena televîzyon yo firsat, ma ona urf edet zazon, urf edet, Tu va, çî ma, urf edet, mi dî yo cemaat ma şîn de, te eşkî bibij ra, qij ona nişte rû zerê cemaatî. Qij ona nişte rû. Hêf yo pîl bimin, o qij uca niwerişte wi. Saygı, heya, şeref bi. Inkê qij ma, ma hete London qijon xwu, qijon xwu kîn xwu vera. Birê mi, mi pîlêro, mi hema yî nîdî mi sort xwu têşt. Mi birê xwu, mi boy xwu nîdî zaten. Mi birê xwu ez qij xwu vera nigirot. Asla. Asla. Otur eziz ma bi. Inkê ew çin yo. Inkê mesela ma fişin govendo, govend kir, ya şerbûnî bîrîyen. Ya zurna bijinîyen. Ya daf pirîyen. Qirnata kin, dans kin, ya ni batı Ziyonîstî şima çew kewt ya? Îno bik o dans asla çewîş ma nişi konca. Yanî urf manî, urf manî. Neyse. Tu vîrîyen ma sinî raşon kerdî ona sir sibêra. Ma raşon kerdî sir sibêra poşet çinî ye. Ek poşet ma xwu poşet kerdî xwu îso şeker dir ma ma kerdî de. Niye ma bişîn yo kiyek şeker bidin ma vatê bay şeker, amba sonra şîre uca şeker dun ma. Qale otur. Yo kiye guaz bidin ma, ma de bo şîre ke ew guaso dun ki. Ey qax den ma, ma hene nişîn. Ey qax xo pî den ma, hene ke yîn ma, ey qax xo pî ke ma o pir. Ma pê sekin. Ki qax xo pî ke her kesî bî. Guaz ard bî ke tu dî çinî. Tu argü, tu argü, herun werdiyen. Herun werdiyen. Her, ma wexto baxtê tu yo diyen, ma nişkê bina bar ke, en şişmiş bî bin rind. Kilo girotîyen. La helawê dayê ma çê memleketê yona ca esta? Tu yo dewê ma, etya bo ez nêz vaj, helawê tu yo ara da, kom 40 ruej, hey ruej yok, wa en 40 ruej, en di aş, hîrê aş von, özellikle zimiston wa dawam bikir. Yo yemek kaşığı aş qarına wa her sisime bigir, 10 dakika, 20 dakika de hema kahvaltıyê xwu bikir. Bedenen bağırsak, mide, idrar hastalığa yakalanmış, nibeno însan heta o gonî. Daro, dara ehla yo daro. İlaç en pîl. Tıbbi ilacın en büyüğü. Sicê duvar ma, mast şên ma kere due, ma o due nên ser kere tencere, ma turaq vitîye nên pas mosur pê piyonzo turaqa ma xur werdiyen. Eya sicê yi idrarı, böbrekon, kalbin en üstün yo ilaç. Eke ço hen niyozun sucuk çinê? Ez özel dora dun erdiş. Ete şin mast êrnen onu, meşkê mi esta, meşkê mi. Meşkê doğa, ez ey pê şonan, ca cînê xo ra vun ti kena sucuk, tira xo tira ver, ez sucuk runen, belav kir ewen. Qala vat mi İzmir ma xo piya bure. Şu kiye de esta ama tabi mi dê misafir. Inke niye? Eyvallah, yo rê bad rojî bîne. Bad rojî yo rê bîne. İnşallah. Ekiple bîne, eşkaş. İnşallah. Yani o Nişkena. Tu dî, yen tu vîr, ma hela misafir xerîb bi, ey doz, ma çiqas ci ona vero gêrên, ma keyf kerdîyen. Ya ma pê bîren îşte rumo de misafir rumo, ci hac ma vade daye de, ma çinê bîyer, e tas bîyer, e çay bîyer, e kueçik bîyer, ma xizmet kerên, inke o qede nîyo. O çî ma batmış bi, yanî ez qayîl o, ene wa yeşermiş o. Wele çîyo zaf pê xerîyen eyna yoz, en ediz ma bivîn, misafirê terkê ma pîyerin yene. Bu ez omo îtya mesela darê mi esta, bu mesela dirmixê mi esta, dol ma çinê pê renc kew mi ewn xo ewnêno tira ez. Bi dikun mi yemiş dî, mi pêro alaqnê. Ha, mi dî hemen mi îzo qêdo. Nigê wedartê. Ew ewnêno tira. Mi kulbê xo dora, dora, dora mi. Ew uca ma alaqno wa. Yanî çi aletê ma bîya mi erda wa vî nîye. Keşke mi engazê geyo berdîye. Ez ê nişko. Aya binê gird a. Gird a, cacî nîye. Îtya cacî nîye. Ê, gird a. Ez keşke ma ez mal bibîn yanî. Ma bu sanki duvar me bibîn. Ey, îno bo mi lazim e. Malum îtya rama de bo ma enî. La hen mi rind ey qeyalı. Yo, meşene, meşene. Meşene. Meşene herhalde sona dewiz von meşene. Daxuq tîyo ve virêşt ew. Daxuq ma pê pîşên ra. Ew zo mi. Ew mi virêşt erd. Mi dora özel virêşt ew tîya nor. Bira to me nata, cêyo vatê piz muhakkak est. Bî nata, bî nata. Bî nata, vindir. Yo, vun yo merdim, esnaf sınır da numey nedonu. Yo ca vindan, yo qoğa ken tiyara, ona binê qoğa ken tiyara, o bir vindan. Bir vindan von, yuna merdim zona est, o wiz o sîr yiken. Nara qoğa ken tiyara, o per nişen ro, o merdim şi quylî gen. Girî çine von. Kavgayı kızışta sensin. Girî çine. Bî nata. Xêr omê. Xêr mîyon de, nomê tu? Nomê mi Hüseyin. Ez Win ra ya, esas Beyan ra ya. Tu çi gure kîn? Wila ez emeklîyen kî. Teqawit. Ama bî teqawit. Sêr çende bira? Sêr 32. Şey, 52, pardon. 52. Te do kî kî nîyo îtya? Wila ez etya de, ma amnun ra rişin do. He. Bayk ma uca, dayk uca de ma şin, ma şin waron diz. Worsên ma yo, worsên ma isma vun ma şin. Ma amnun şin uca gezî. Ma şin Koz Sipye gezî. Sung ma şin. Şin gezmağa. Ha, şin gezmağa. Ha, ma esil xo vîr nîkin, mecbur ma şin îzarun gelin. Tabi. Layê Xac ma şin, Ware Ehmed ma şin, Kurrik şin. Xasbeg ma şin, ma şin Ekra, karşı Avdirek şima ma pîyor bin. Ha. Qijê tu dod vîyart herhalde? Îno ki ma pîyor, ma heyon 30 do dî be. Zaten mi yerca honc yo program va. Ez ra rêz vono, merdim û Zaza û bacar bîyo, ey sirîn pê 50î. Yanî ez îno ke çok bacar bîyo. Melacîye ona tek tuk. En zaf ona dewon ra amê bacaro ke bî vile, nüfus zêdo tayê. Mesela ma 10 serre, ona nüfus zêdo ona bî vila. Mahmud abi. Ya her merdim ona ey pê 50 yo, qiceyên muheqeq dod vîyarta. Têr wes o mehel ma do dî. Îno beka yo sürele yo aylık bîya çinê. Ma pîrê xo diwar muxat kerîn. Êgê romîtîn. Ona geçim ma îra kerîn. Velg ma ardîn, îzî ma ardîn. Zimistan dawar. İşte o geçim ma ub sürekli. Enke her taraf, toynîn her yo bon hîrî çar heb aile, hunca îdare çinî. Ma erazî ma hençe ma hunca pê îdare kerîn. Olsun ihtiyacı oturup, inkes ona velhasıl, her dewri, her zaman yo noqsane, yo tengune esta. Tabi o zaman daha olup, inan ki imkan olup, ma gêrên, warona gêrên, worsena gêrên, kara gêrên. Yanî o tirrey son. Binê adet xirabin bî te ey mîra vij se, Werre mi bîyer eya feqîre ma ona înson ona sihet yin ca de merdim bi, merdim bi zîyad ra quwetê ma pîyer, ona merdim do quwetî sihet yin ca de. Sêr sibê ma 5 weriştên, deykê ma weriştên, yo legên non poytên, ma werdên gêrên şîn, heyon şo ma gêrên. Ti qalê dek bikir se zerrê min a teng. Eya o ezîyetê yin dî, Allah zon, yi. A payra honca hol seynên ma. Ma ke heyon saet 9, 10 ma rakuyîn, oynî ma warzîn, yo vun etê mi dejin, yo vun ucê mi dejin. Deyk ma ucis nêbolay. Qij ma zona nê. Înke ortam degiş bû, nêzon. Înke zîyad ra merdim zaf zîyad ra bin niweş û tikêz tersin, yiz neheq nî, ona zîyad ra şin doktor. Bayk men ke hemen 90, nizdê 90, Allah şu sağlık yerinde. Aynı mi ra nê. Çend serr o? 90. Ha, akon 90. Kimlik hotê şey 89 ama 90 sey 90 yo. Ra ra şin, aynı ez ma pîya xeftîn, bira dawul xeftîn. Merdim vîrîyo. Ha, ondan sonra yemek o dawul, dawul. Enke gencin ke xo ra ray susî. Bayk mi ron duar, ron duar pê kueçika werde ra re, eyo. Bayk mi zî aynı şekil olur. Înson xeftî, îno bi min hela bî niva. Ona zixm bi, merdim bi dewij ma, ya eynî dî vatîyen 200, 250 kîlo nên xo erme şîn. Ma ke nişkîn ra ra şêre. Wela ma nişêr, wela o mehel wana pêrî. Peki doz ona çîyo hedîso omo tu ser tu xo vîra nêke ona yo çîko. Mesela hela bî mi va, mesela min o xal mi, xazê mi, otir yo çî est mar vaj. Yo, ra ra yo çî yen ki serek, çi xo vîra nêkên, otir yo hedîse. Ya da qijkê ma, ekserî ma şîn vêr roy ma vetî. O hiç xo vîr. Şîn asnaw, ma şîn asnaw. Şîn ma min qerşî wever ma. Asnaw şîn, onca ma şîn top key kerî. Yo kongur ma bi, ma dewamlı şîn onca top ma. Înî xo vîr nêken. Ondan sonra ma şîn wara, wara ez onca ma xo vîr nêkerî. Înî genellik ma xo vîr nêkên heyata. Rê ma şima yo vir doyê ma ra rê ame ve win ra şîn. Ma şîn asnaw kere, ma şîn pîye. Ma amên uca şima, ma ribês amên uca, uca yo Orhan bi ma amên. Hac Husên dayî bi. Ama Husên dayî şi rehmet. Ha, ma da amên uca, ma amên tey heyon uca ma amên. Yin yo ware yin bi, trafîde gîw uca bi. Ha, aynı uca bi. Înke wext ribêson o ha. Înke weşa wel de bi. Ha. Ti dewê ma hela ma asnaw kerdê, caw xarid, ma şîn pîye, ma otir, ma şîn pîye se kerdên, şima zî otir kerdên? Aynı, aynı ma şîn tê, en kîlebûn û wemek. Ez otir nivon ma şîn pîye, mane ne, ma yo bîno kerdê war. Ma ez bon omên kîlebûn, o qerşî kîlebûn wemê bî ma ucur asnaw kerd heyon win omên ma. Yemon kerdên war heyon uca ma omên yemon bikir. Ha. Yo edet ma zî ma ra re heyon berdên rûet şitên, ga ben, ma pê gêno ga ben, aswar ben, ma pê xebat kerdê, arqê ma berdên rûet şitên, ma berdên caw xweri, o edet ma, ma gire îlem ew war ke, ma wiz kerdê war, o ma ona pêrê yi şitên û hema ma erdên teber. Gelê wayon û gelê biraron, gelê temaşekerdo. Program dewê ma êr Xarpêt, mehlê Xarpêt. Ena mehla von Kırklar Mahallesi. Program ma etya heno qedîyen, wext ma hin bi de, ma hin şima ra xatir wazin, xatir şima, şima pêra munit Allahê. Ez ha welat Zazur a gêren, emazun başu xur vênen. Nonê xu sêr adrîyo pirênen, zerrê diyazad niho girênen, nişen riwen pê kueçik adarîyen. Rind bonîyen xu embazîyen, birarîyen. Allay ra şimar holî wazen. Hênê programê şima Zaza TV pawen, silumon xu germino şawen.